To pini Hamren Business Association Central Committee ahin pen pining an ingdeng 75 kepleng India Independent Day katalon along nelitum ahin pen Hamren Central Committee Business Association pen same isi ning karong angthek kachipi ponlo. Lapen ke itum pining an ningkan 75 keplenglo puvoiphit sitame ilitum Karbi akhei atum abangke jasemet business akhei ahin anat mane, kosonlo puji ho, kachingthur abang kompik lapen keklem abang pu kompik lang apotsi neli pen kipudamji abangke pirthe along jakong kethenei ke lake business helo. Lasi la business jongsi ilitum chi-ot thip thekthe pulote itum adet kachiraikomji ke un-edetji. Lasi penang a-leaders mate penang akethek kere atum ke business a-policy abang thanthedet titi. Lasi patirpi ponlo pini Hamren Business Central Committee ahin pensi pangdaklo je non kevangjilang arni abangke itum business Karbi Angbong mane emethang adet kachiraikom thipji aphan neli ahin pen pini Karbi Anglong adang arat aphan pachinilo. Lasi lalo India independent longdet pen ningkan 75 kepleng.